Ini adalah salah satu bentuk perhatian dari lembaga ini untuk memajukan atau mengembangkan dan membina karya sastra lisan yang ada di Sulawesi Selatan, utamanya di Takalar. Sebanyak-banyaknya. Simpan di perut. Mulutnya. Ya, masuk ke perut, kemudian pelan-pelan keluar melalui hidung. Pastinya ini akan membuat Museum Daerah Balla Appa' Sulapa' bergetar. Ya. Tanpa berlama-lama, saya persilakan dengan hormat. Jammi lanriala, sayu kana ri Karaeng, todong buniku, tamammalisi ri boko, lona ri aja takusassala' kaleku, toje-toje salama', nakututtoje Karaeng, tu sari'battangku. Ngapa nakupakkaramulai siagang kurru sumanga'nu ngaseng, sikontu sari'battangku yareka ana'-anakku? Nasaba' apa? Sumangaka parallu nipakalompo. Terus terang, nakke ri wattungu kamma ngaseng ikau, Neng. Sanna' tonji tantangang kugappa. Pappasinrappangi, kunyi' nampa beo, paturunna nampa limaku. Iami langngere' sari'battang. Kambali. Mingka gappunna sara temu. Kamu pasinra. Tabengki pammo'promo. Angngere' kanaku Karaeng, kipinanna puli-puliku. Karaeng. Ekkeminne Karaeng.